Waramamane. Oh. Manakora mafio manana fa atsika kone fa andevanga raha ianarany Anita io ai. Wa. Zay tegna mbola miomagna hely fa veo fa pare edy. Satria baka 14 octobre zareo miditra fanilo roke. Zay 14 octobre marigny tegna tsy akedigna École fanilo ko refa tonga to pianarana. Zareo tsy mitaredraiky zany. 14 octobre date namegny efa igny tatobo iny hidiragna akao. Laza to io malakilaky atsika ndividy raha ianarany zaza fa tegna tsy tsaroako raha zany so za mba ravoravo mba fa efa classe de première Anita zao. Kely sisa de fangala baka koa. Ary za mba tsaratsara za raha natany akao. Efa mahay ordinateur izy, mahay efa mafia comptable zany aby izy. Raha magnanjany mo misy amin'ny école zany akao aby. Za ko ro gaga kone. Io zavatra miavaka ndrindra tapitanana ny Antsoy eto io école fanilo. Satria misy enseignement général nakao, aveo misy ity enseignement technique ty izy nagnaraka sapana gestion izy akao. Mafy tsara ordinateur ary mahay mitatambola koa ohatra hoe alefa miasa vetrany izy. Heza la nampagniry tsy mbola tovavy aby zany nianatra tamin'ny raha nagnanjany. Tamin'ny andro tsika madame mbola tsisy raha ohatran'izany. Fa noho ny fivoarana dia misy zany zavatra zany am'zio ty. Magnakory manambolagna rosy lèvre koa aloha eketsika zao moa Stefano Bazare kansela. Na de zany la son tokony vakivakin-drivotra tsy maintsy asiagna loko mena to hoe. Pare igny aloha am'zay tsika. Zala la tokony tsisy pegnina mako ato Anita. Wow. Akiana miambitragno fa zay ndraiky mamanao devanga raha ianaranao ai kaye sy ny tariny. Zala zaho mo tsy mandeha. Azovy ambitragno amina. Andoky aveo koa zovy. Anao ake maloha fa ambara za fogna modèle cartable ilainao. Afanambarako mama ndraiky eto vile tsaratsara ede. Ata ohatra le tamin'ny losiny moa zigny enta. Mbo tale afahafa hely koa eto vile mamaligna aminjay na bokona tamin'ny sary igny. Afa heky ndraiky zany Franco tsika tonga de fandehaigny. Radio efa mandeha efatraly ny vidiny zany mo? Zany tsy mandeha efatraly. Zany baka nameta prix-nazy ohatra ko sekinazy de vidiny ko tsy sekinazy mbola mbela hely maloha. Zay akeo anao ai karakarao hanigny akeo. Zay mety matsagna be voavy satria mbola misy course ataonay sy mamanao koa koatra le raha ianaranao zany. Bla loso mozy regny andraso ntsofika amin'izay Léopold mandeha aminay eto. Zany izy misona zany. Allô? Ana amidira amin'izay moa zare efa niboaka igny. Fa niboaka tsara be o? Iya. Za fa epaka fipotipotiagna ambadiky manga hely to iahako za. Lakory ka fa tsy mifody. Asa mba ho recyclahatra edy izy niany indianatra amin'ny tany ianaranay rô. Za ndraiky hiesika ndresy lahatra azy rembarako azy avantazin'ny fianaragna roa. Am'izay baka zay mbo fankahita matetika isan'andro sady mbo miaraka mahita tombontsoany zany koa fa miala vero sa mbo fa direct mahita asa. Ody Mandroso. Karakory Tsy teo ihany mo raha fa tsisy bisou zala. Wala midira maloha Zio ne normalement olo miaraka izy miditra amin'ny varavaragny to de fa troko bisou. Hiditra zaho. Atsika andeha misambranahy kato maloha. Zany tegna tiako zany lotsika. Manterakehogna. De hoana karakory zany? Bisou amin'izay Salahy. Wa Léopold mbo jusque friagna mona miaraka aminaha. Zalahy zany mo raha mangory loatra question azany. Tsara baka sode fo. Izy tsika sagnatria ny vava misaraka. Isika amin'izany tsika miaraka. Mazava amina? Mbo tiako helahela baka fiarahagnantsika matoza magnontany zany. Ke zany edy baka matokisa zaho na za tsy saraka amina. Tsy regna mo irany Mario ilambany akao. Zany baka zimo atsika toboka samy mbola mpianatra. Anefa atsika fa mifankatia. Ke ino zany raha tegna tiana koragny raha magnanjany? Raha tiako koragny manoloagna zany baka za te ndresy lahatra na hoe magnino mo na mifindra mianatra aminay ho fanilo rô satria baka aminay arô misy enseignement général misy enseignement technique ary fahitako ana isaka vakansy karaha mandeha magnanognano panera ana konko mianatra akao ana sady hafaka anao mianatra mitondra tôbilo mianatra magnamboatra na avake mbala afaka magnaraka enseignement général koa zay ny atao hoe mécanique automobile
Itana zaze kakone za sady magnaraka enseignement général ve za fa magnaraka gestion koa. Zaze tokony roko mbala gestionnaire midangidagnaka fa mbala resika. Na za rehefa mianatra amin'ny université. Ke misy raha tsy azoko ane. Ino? Ke mankory zany resaka emploi du temps raha magnanjany. Afa henjare mandamigny zany. Tsisy raha tahoragna. Dikan'izany zany za afaka magnaraka enseignement technique no afaka magnaraka enseignement général. Iya, azona onogno raha tiako volagniny. Be! Tsara zany, ianatra zaho. Sady lalagna mandeha amin'ny école-nay kankony tsy magodrana de asare satria afa vidida goudron jusque vavahadin'ny école. Wa zalahy? Iya. Be hidirako zany. Pa! Za lasite olo fa tegna tianatra tomobily, tsy maintsy dirako zany e. Ya, ambarimbara za feky tany tokony hisy azy e. Wah, anatoa mo raha nanankory. Tany fangalana zay sy karavagna avy mianatra nkefa tana sartia zonony koa. Ambody madiro, be heky. Ya, ko magnanjany basy, izy mo afiagna mo miditry. Amle 14 octobre na zay fa tokony mandeha misoratra agnaragna mo fa tsy ela. Ary zare ka kofa fidiragna mianatra marigny mo tsy misangisangy. Bon, zaha maraigny za fa minenagna mamako ambanivohitra igny. Tonga de fa mianatra baka zavake. Rigna, mandeha manoatra agnaragna akagny za. Zany mitsy tiako aminazy atsika ve mbo fankafankahita karaha igny sa karakory. Ya, matokisana fô araky teninazany. Ary tegna tanjogna amin'izany kony bebe hoe. So de misy accident tampoko atsika fiarahagna antsika aveke mbo fa misy hely hantonasa mbo fa hay zany mbo fa afaka ivilomagna. Sa manankory? Ya, zany tegna tsara aminazy kone. Ok, moi, ary zahi handeha fô, so de takatra mamanaketo e, atsika vesiko mikoragna aketo. Moi, tegna marigny nda mo za handeha andro mo raha fanatsagna be nagnantô koa. Ya, hafa renky zany. Ok. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Watina. Wo. Anao deveto hely fa misy koragna tany andreky papanao aminao. Ya habza. Ary mipitrake baka nanahagna mbola tsara vao maraigny amin'olo tsy etana. Anao amin'ny managna baka. Wa, mbola tsara mamasy papa. MD papanay. Ya. Ke zao izy zanako e. Erany aketo zany voatohagnanay aminao amin'ny fianarananao io. So ihany anao manianatra tamin'ny école fanily tao. Izy zany tokony efa azahoana hasa zany. Ke zegny zany niantony agnatsovany anao tokony efa miezaka amin'ny demerde anao mitsakaraka hasa fa avolomanao tegna io e. Ianao mahavelony tegna ny babanao ndraiky mamanao ty fa izy zegny tsy de tsara loatra, tsy de misy vola zegny zahay io. Hitanao zahay io mangalagala zomoaty. Ya. Fa erany anao nafaka baka izy ny voatohagnany. Ke anao zay tokony fa midemerde amizay. Ya, aveke koa no izy ako raha volagny papana zany koa. Tsy andeha hagnano koa atria raha hijanonana fianaragna fa ndiza hasa mbo hampiarigny le raha jiaby nianarana regny. Satria hainay ndraiky papanao ana tamin'ny fanily tamy mbola nagnano teknika koa. Ya, sady za tabaka mama sy papa nagnano tourisme za ave nagnano hotellerie. Zany ndraiky mety azahoako hasa vilomako tegna anahy zany. Araka ny fandinihako azy. Anareo mo efa nenagna fa herkan'izay vitanareo atao akory. Mbo hitako jalantsika kenda vanandro papa. Mahazany isorako vitanareo papa sy mama. Hitako ndraiky tegna nafy jalantsika tato. Ndra iska iza école isambolagna fagnay fa raha. Isko zany sitrika fonare za hijano zany tsy magnino. Yay, ke zay. Manomboka zeo anao tokony fa magnano demande amin'ny tany nanaovana stage regny. Zay sanako e. Sasiko zany. Izy ko mba fatafedriky miasa mandray vola mba sasahagna re mandreny tegna. Fa tsy miledika akagny. Enao zay fa rerika filansagna somoaty efa agnalan'ny koko avy agny. Ondrogna andrano. Mba sahagna re mandreny. Zegny izy sanako e. Ya, izy ko amin'igny ndraiky anare mahazo matoky fa hiezaka za hamalivalo babegny aminare re mandreniky. Ary ke mankory fogna programme ananiany ty? Za vendy boaka andeha amin'ny tany nanaovako stage regny za. Ary mbo magnanaova fisikinagna mendrika itrika agnaty bron'olo fa tsy sorsorta fo helinay koa.
Ya, sady zany mama efa nianaranay tagny zany. Izy koa midriky bronôlo mila magnano fisikinana mendrika fa ahaizany mpampiasa hoe matotry ologno to hany. Zay, na amizay na zanako magnomagna fa mandeha amin'ny tany zavanao azy zegny fa zay ato ndamindamigny tokantragno ato. Ya, renare basingiako mama sy papa. Yo. Uza ndraiky baba. Nagnino mo raha vavika ka tsy mbola efa mandeha mizaha asa mbo magnampinampetsika akaty fa tsy raha hidoko be an-tragno akaty fo. Tsy mety. Balô izy mba magnampinampy anao miasa an-tragno ato ke. Azao velo andoky anao mirindrika ary gauche droite tsy maro izy. Balô izy mba miasa iyo maresaka pila mandoky mandeha magnano basary mba teteriko hely magnagny. Anao mba ato an-tragno ato fa anao mama sanjisanjika izy zamizanao potika ke. Ny ataorako amizay baka tsy ode fogna izy tafavadika fagnahake manjary mandeha magnano kapiakon'olo akagny amin'ny farany. Aza zegny mambazoroagna tsisy kapiakon'olo izy ipetraka amitsika zay raha tiara ambezasika izy sy anao boka havan'izy io awa epaka na mahita azy mba tsara anao izy miasa magnampy antsika ato ane mba anao mba hoe mba mitsinjo sanakara vavinao ane zany mba tokony vidigny aminazy ino koa ino problème Wazilia o Wazilia ahoana Zuki anao devy atao fantsovondragnana misy koragna hely atao aminahy ya zaha mbola tsara Zuki mbola tsara anao akory rango tsara fo areke ya ato fa zay tsara fa zay ato rango ko zay baka andeha agnantogno kaikinare ya zao izy rango hoe anao tsy mahazo miboboka amin'ny tragno ty so fo manjary kapiakon'olo ary fa zany misy zany raha nidogna zokinao keno noho zegny anao ato namany zokinao mikarakara tragno ty ato izy koa misy raha ilainao aza vonivony aza megnatra volagna fa vidigny na amin'ny zokinao na aminaka regninao zegny rango ya ke za zany mategna tsy afaka miboaka mihitsy anao afaka miboaka mandeha magnano bazary anao izy koa miboaka sy direction tena tsy keke sao fa tsingen'olo agny anao wala areny koa matonga na mamaraha azy amin'ny raha magnanjany teno io misy problème fara regny mazary atsika koa mizaka io e aleo mitandrigny mihitsy ko fangalavadisy tonga dia mandeha amitsika mandeha signy magnagny ato fogna zany mena kedikan'izany moa zato tegna tsy agnalalahy mihitsy amin'ny ville to zay eo dia ambany volo agny tegna tsy mahatamagna za ko magnandrany edy izy anao karaha lasa zegny anao sasy mety aminao mety fandaminagna zegny aragno zany ko tsy magnino izy tsy magnino anao za matahotro anao izy koa fa libre zasika miaraka atsika roe miaraka magnagny mandeha mampiaraka agny mandeha mizagala kermesy braderie zay ataotsika ino raha problème ary zaho amin'izany mo andeha tanao hoe za anao boka miambitragno agnazy koa anao fatiboe nanjary zaho ndraiky ny ambin-tragno moa raha zany fadibe karaha madao ozy regny anao raha koa raha ato aminao tiragna hoe menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo wa mama afa misiniko hoe mbo vidiany hely lasopy ake odisa zany karaha ty hinagna havedenade volandesika katokony fa zista tabazary havinazika lasopinazy dewa wake zabaka mbala tsara ninanarendregny ma dimanjato tokony lambiny lamony amin'ny stoka edy zany koa tsy mahampy tsy haike ndray iny ya ary zaha dede soke hoe ahora za hely edy ya wazala fanaranga ona dimanjato hely tao mamy ma zay to bovy mahety tsara be hoanike de lasopy akety tsaratsara lasopy zay mbala tsara mbola tsara mademoiselle azafady edy raha miseny tete hely ya io pitra misaotra ata lasopy ny dimanjato ary mangitry na zany mademoiselle wa mangitry mankôry zay baka mbala voboaka tragno vo ndeha bazary zay ndraiky mama aiza mamana izy ro mikoragna amin'ny ntilaha pharmacie ro iva avy fofo hely maventiventy mamana ia i mamako zany za ndraiky mademoiselle na mbola mianatra ia za mbola mianatra
mianatra fanilo rô zaho. Amin'ny école Mbody Madera rô zany zany. Iya arô. Marigny mo arô misy enseignement général ndraiky enseignement technique zany. Aveo olo raiky afaka marika izy roa zany. Iya tegna marigny za ze agnatin'ny magnano raha zany sady magnano enseignement général za no magnano technique. Arena zany mafogna. Tegna potika aminah mitsy zahay maregny raha zany satria tegna zany va efa tegna tiako zany ke. Zany raha eky zany. Bon, zao basi izy mademoiselle. Nono fitiavako anao dimanjato nameny mamana zany. Ambilafo zany fa komandio le raha tiana hoanigny jiaby za magnefa azy. Zay raha tianakeo komandina. Wah, tegna marigny. Waza raha mos matoko zany nono fitiavako anao za komandio le raha jiaby tianakeo za magnefa azy. Maro misaotra vôkiny anto. Sady zay tsara nihinana rendraigny. Ataovy brochette 10 madame. Vem composé 5000. Ave atody efatra komisy tamaray mbala tamaray hely dimanjato. Toko vavarana hoe toko raha jiaby tsara nohaninao e. Wasro misy olo hagnefa occasion sendra mandalo. Ary izy tô ndraiky tegna tsy andalo mademoiselle fa tegna fiarahagna haharitra mitsintsika roy. Zay tô telefône anakaha tonga de efa soratana aketo numéro anao. Ataovy orange ndraiky tellement. Ambila numéro ni mamako ndraiky papako listy soratako aketo. Amezo tô hela nagagawa numéro n'olo izy ndraiky tô tafagnantsy vifo midona amin'ny poto zavany azy tsara. Tegna numéro nato mademoiselle? Iya numéro nahagnazy. Tsy ho mena numéro n'olo hafa zaho. Zy ndraiky edy zabeka antsoviny fa telefône nanahy mbala mama ro e. Sy mora telefône mbola mamana koa. Raha zista nampitanako azy fô sy te zandinagna lasopy teto. Ya tsy magnino zany. Anita antoko ny matsazoko tonga de bazary eo lasopy ny dimanjato mbola tsy lany fa raha mano finanan'iny loatra Wah, have. Zay ndana mademoiselle tegna fa masaka be raha fozako ro ndreo. Ary somary misy goûter hely edy. Zay to 25 000 mandehananao. Misaotra anao e za fa izy e. Zay za mitseky anao fogna e rehefa mitady anao. Ya. Afa-bôly maty igny kely tonga de efa ataoko monamoro agnatin'ny répertoire anaka zareo roa reto. Occasion nefako amin'ny lasopy zala igny e. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Wano maera sama kenolo. Karakory nta? Karakory. Uzahy dy misy raha question petrako hely amina. Ataovy malakilaky koragna mo zahiko ny mahandro e. Ya. Uzahy dy. Hikena mo zagnano mécanique automobile zany. Tsy heky ana fogna zay tiana. Za ndraiky baka mbola misy raha koa tavela. Ino? Ary akamo tsisy raha ankoatran'izany eky. Maro ndraiky kony raha ka e aka misy fianaragna mandrafitry. Asa mbo tiana koa zany? Mandrafitry? Iya, ouvrage de bois. Ya, zany zao mbo malakilaky zany. Le za karaha mbola ivarigny am'izany. Zy ndraiky ny ataoko le mécanique automobile vangoeko le ouvrage de bois zany. Tsy heky e, tokona fogna. Eo am'izay baka isavoritika am'izay raha agnaty lohanakahy. Araky amin'ny première akao, araky ouvrage de bois, araky mécanique automobile, mankoraky emploi de temps raha magnanjany. Ary magnino tsy raiky fogna raha naminjare roa zany safidy tsara be. Kesibaka ne samby tiako zareo e. Surtout to mécanique automobile tsy ambelako io. Ary na tokony magnano zany fogna. Magnano mécanique automobile zany satria ifa tiana farango hela. Uzahy edy? Ya. Za to mo mbola tsy hainy ray aman-drenina sa raha mankory. Na mbala tsy hainjare. Ary zany ndraiky ny dinidiniky lohanahy tsy hainao e. Planaka zany tegna fa tsy kendy boaka aminarivo. Aza vandravandrakana e. Motro ka tegna mbala mirehitry mbala meraha. Sana devra.
za tokony mbala tsy ampitagno za kony mbala vody 7 ans Léopold ke na fandiseho am ray aman-dreniky anaro ampiditra andro vatagna na fahitako anao ya isiny ko magnanjany aleza miafimiafy ko zany de tany fa zabaka ndraiky efa tia loatra zaminay ehe sintrany magnanjany moasa de nakunda mo papa ko fa ro izy havy ro papa na eza izy ro nda malakilaky eky baka oui ya ok ya sala ito le grave misy tonyany fanojy aminazy tonyany ndraiky aloha taraha resaka mafilao fogna tonyany ndraiky amezagna mbola tsara fô fa mbola tsy asanjary raha fô zagny salama tompoko salama fô anao ratsy zanahy karaha nagnara-maso manomboka ampela diazy ky miloha diaviko lalana ilefa zaho asa ino raha nyresainy le zalahy tamy zanako igny indesandesany mabotonazy amy zanako aty atako miresitry ny fialadiny izy isika tapondohany dahoary fiainagna efa miasarotra aty de efa kalefaka Radio MDF izy negny olo tsy nahita fianarana ny fahitako le kely wa isomany gadrany nitavy agnatiny ankako vavadiny lakory ty hoanita e arita sokoafina lakory ty havy mahakara fanasiaka papa zany andeha malakilaky me ino moa zony gadranao lakory ty wa etsa misy olo miditry baka tsy renky za karaha mizaha film ary izy moa olo namanao koragna teo za vilavitra tagny nahita le zalahy igny koragna taminao zigny te olo nagnitagny tragnony Patrick zany asa zovy zany asa mbo hena Patrick iya za tsy mahay Patrick zany mba olo disadresse ko zany zany koragna taminao ty iya aiza mikorokoragna maboty magnano reky fa tsy mendrika reny raha fahaizanao tsy mendrika iaraka mitovy latsy sy dikany karandraiky fisikinagna za veto volonazy misy trasitrasy tsy hay tsony magnano sanga aloha misy sanga koa afara kilotiny borotsaka regny tsy manjary atao raha vonato sagnatia amin'ny vava koa izy iala fa tegna vonoko lasy tena aka mamanasa tsika izy ka ambadika kagny izy magnamboamboatra flera anazy zay iko ry fitiavagna flera tsy mety hoanigny ohatra olo lefaka andentsoviny za andeha aminazy akagny wa mba ino marô ny vidiny mamanaka moi izy ka fanatany lakomaigny ndraiky film afana koa lakomaigny geda sa le lakomaigny ny ampahaka madiniky ohatra tondro regny na lakomaigny voakany araiky tsy mafeny sotro misy kao hitra waka koa mamanao fa tapakalefaagna amindraiky izy wa ary izy ro akory raha mamane akory anama mahay Patrick zany mipetraka akaikikaiky eto ndra rô mbola vahiny amisofigny ena i Patrick zany rehefa tsy hainao de ambelao raha misy ino moa zany mbola foana mety affaire efa maty zany wa matona magnotany zany za baka misy raha tena koragny amizany mo raha tsy haiko fô tsy ambarana za misy tovolahy zay nanontany any tamitady Patrick zany fa tsy haiko na ia Patrick io tsy haiko so de misy anadahanareo mananaragna Patrick mitsofotra ato de hitany anadaka mbo misy anaragna Patrick natao mo raha nanankory tsara hay tsisy zany zany tsy haiky oy zany izy io moa na mantsagna na maraindraigny na harivariva kopokopogny magnanio foana flera ry tsy maintsy ata magnantopaka mikojakoja izy to avezy mbo maniry tsara raha misy école kopikojakoja la flera magnanio anao nampody nianatra akagny avenao ary za tegna nipody menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo zao izy papa sy mamay nagnantsovako anareo mo voalohany zaho nahita hasa amin'ny restaurant ke mazany isaka sabosy dimasy fogna za tafody an-tragno ankoatran'izany za tafijanogno akagny fô moa satria tegna mafy hasa akagny za io miasa amin'ny arô misy restaurant voaforogno zay maventy ndraiky restaurant zany akao aka za miasa ke zany ndraiky kofa sabosy dimasy za fa mandalo tô ediny
aw ary ampiasaiko akagny aminjay aveko bako teny français ndraiky anglais ny ianarana tagny Maha amin'igny mama tsisy raha tahora akakony kofa misy vazivaza hely za fa mamadika edy ohatriny karama Wow, papa fa mangitany karama lesy tekiny izy ka ndraiky tsaratsara hely karama ka papa Valtariny boka fa hainao balita zamondraza matsy hainao ya niresaresaka vazana reo ny mamanao teo manakory fandehanigny zany papa vazaha client mihinagna am restaurant ka fogna papa la ya sama misimisy euro-ndraha dollara baka fa hainao boka babanao baba dollara sady occasion izy koa misy bisibisinan-draha bisibisinesin-draha fandehanagna mandeha andafy akagny volafo babanao sombo mahafaka fandehanagna mandeha hongotro akagny zany mba afaka mandeha hongotro akagny Wah, papa, mandeha andafy zany koa tsy mandeha dia hongotry mo avion fô raha mikoragna Kese baka volagna amiravoranta vazaha agny za mila midevant mihitsy fa za sy mila balcon agny azonao Wah, papa ankoany tsisy raha vinantina vazaha zay anara papa za magnano raha magnano zany zany client mandeha mihinagna am restaurant iasako ka fa vazaha zany mo mbola tsy vinantinao abe mo olo magnanteny français ndraiky teny anglais tsy hita raha vinanty vazaha ana imbo zabery tia hanankariagna be magnani akory mana zany agnadenao za mamana reny zelatsika igny heky mandeha andrano akagny ambogodra jiaby agnalanakoko agny heky hondragna andrano akory mana zany sama tsy anao ma za babanty dollara akory mana zany mba tianagna milliara misy fotoagna zake somankano mpifiagna zanakatsika fo izy io mba occasion zanakatsika mba nahe mba tafita nety tamara amin'ny école fanily tary mba misy raha vitany hely tary izy na sy afaka amin'ny université mba nianazo baky mba fa midemerty hely izy kifigny regninao sanako izy misy vazaha tianao agny iaraha fo sa i mba tendeha andafy oa ary zaza io mo lafo amina lefaka matenao mahanare la tsy haiko la mikoragna aminare papa sy mama zaha melalagna hely malo andeha zegny haiko aminao io tsy manambady gasy ty mila manambady vazaha zay matena zany baka tena sakarakarmano mbola zahavagna zany bon zay losiny kasika ansova amizay zanjanao igny zay roe nde bazary are zadignanareo ady mivagna katakata zany have bazary agny wazilia afa niomagna moanaka nare ndraiky ragnanako ny andeha hagnano bazary ya fa vita izy ato bon aloha amizay tsika ragno tsika andeha bazary zay andeha zahay zoky aza hely edy ya zay tsy ela waragna tsika mandeha taky tsisy andeha hongotro tsika andeha hongotro fo ara tô basa andeha Espagne to azara za lehilahy koa andeha pagné tsy anao vaiavy ara izy kofa mavesatra pagné ty na amindeha ho azy ya tsy magnino zay ya hoy zaho ndraiky rango karakory ma raha nikoraniky tamina teto ka tsy ty misy vady manakory mba signy waha ninaboka zany fô anako efa vadiny zoky ke zany fa tsy mandratrika rô mbola iaraka tsy hainao ma vadiny zoky lelonjandry vadiny zoky nena leny an-tragno zany reny madamo sy regnao mahira igny tsy mety fô zany aloha tsika mba fampitologno hely baka mba postera hely aloha de tsika aloha ty mba sarotin-drahako hoe za elanaragna hoe za ta magnano ifa tsy tiako edy anao boka mi problème-nao zany mampiadigna anao hoe anao kofa tsy ngarakarakora anao ro sekao anao hoe tianao boka za agnaratsy fagnahy aminao hoe nono fitiavako anao zokinao anao amboariky agnatin'ny tragno sa mampijalenao ne hoe ino ma problème-nao ty volagna aminaka baka vahako ino mampijalenao volagna amizegny za anao mazoto baka tsy saiko pro ivadika amizoky ke zay niany zegny andro farany amezako anao anao koa tsy magneky anao zay laharoasiko e anao mandeha mody agny azonao anao koa tsy nivadika amizokinao fa za nivadika aminazy e azonao hono si mbola idiniky ary zany he koa de menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara wano maerata makenolo zay ambolatsofiko voyavigny fa zedy mba fagnamikorokoragna aminazy atako fa mety afa tsy magnano raha izy amizay mbola antsofiky amin'orange to malao izy
saona izy zany asana resy niany apela amin'ny andro aligny be to allo karaha fendalahy ndraiky mandeha telefôna iny allo tapahagna zay amblako antsofiky tellement to asa zofiko mandray tony any tsy asiko vaiavy igny tsotsy numéro nazy igny fa navandivandiany fô za zay ambla antsofiky ary zany misonna ko allo wazala karakory chéri karakory wazala za mafa tsy saroana koa asa mona zany azafady wazala za ko le nampirevena be tarô igny tam gargotte tarô igny ana zany olo diso numéro za to tsaka nampirevena sa za tokon'olo manambady azova magnatsanao aka io azovi tsy heky na sy teko nano karakory chéri io za nampirevena ary karaha olo fivadiany mitsy reky zany miadina zare zany allo tapahana telefôna to aboasa koa numéro teo iny madame io me fa 25 he matoa numéronao azony lehilahy io mety olona nilanilanao tany koa io za to zany kilifanandriky zany ade zany olo dis numéro za to tsy olo miaraka aminahy zany koa trano matoa za nagneky fa nagnano mariage aminahy teo amboniny altara fitiavako anary za tsy vadika aminahy zany he ka androany le izy magnatso anao veo tany série lasy tena rekiny izy teo igny ary telefônanao tsy manjary vonivony raha koragn'olo amizay fa tonga de maregny tsara be aminahy to aminahy ka mo tsisy crédit anodizigny antrovigny amin'ny numéro na basy de sy ay telefôna anao anatsiko anazy zakifanao za vitipitarandro haligny tenao misary lefaka akeo azoviko molo nagnantso ana tegny malo aloha ka tsika iantrologno tena nagnantso za igny ty numéro mefara 63 ty tsy haiko azoviko ato ty antsovy izy numéro misonna izy allo chéri tena melatsiny fa nitatako telefôna te fa karaha reky misy miady mitsy aminareka kone he regninao misy miady isa mo sérinao iza tononao aminaka hagnarany nagnino allo anao mitsy zany izy katimy saradala io anao franco io olo tsy haiko za to tsy olo miaraka aminazy ny ankoatrana za za kilifanao ka ty natany séri misy za nagnatso azy teo ana tsy tegala ondrafa mamboboko alokefa velako vita mora tika ty ndrasa tsofondray mandeha Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Hitanao efa nivoky telefôna le maty atako mahita za le zalaty amaray narepoka tsy tengala ondrafa de mankologno fogna ajotsoko amin'ny lanery daranahy za tsy ara hoandry aminao wala avy amizany fora tsy anjana mandry miaraka aminahy efa antitra tony mbola makalefa koloko fo zala tsy rotakalkony aketo afanatyako ke taizana zao numéronao izy magnano série lasy naregny tandako izy tapahany malaky ivonolo lasy taizy amizay eza mo ezako zany wa olo marobe dis numéro ke dis numéro zay ndesy daranaka za tory amy simanky eto analaza manero naniko lany mokaro e asanao josoko ambany aty za oandry agnaty lay akao tsika ro samby agnatin'ny lay akato mifona la zaho sikon'olo tsy haiko olo nagnantso za igny vadiko nialaka fagnarahana ny arom-balita igny hivolanky amin'ny zoky zay sa tsy hivolanky hivolanky zigny asa miady zay ro-mizoky lasa mibaraka raha jiaby ato tsy hivolanky izy zany efa tsy tiaraka amin'ny vadiny zoky kakoragno folosy mamadavana teo izy mbola miseka ladosy mbola silosy fogna ino ma mahalanao maladosy ma za tokony mbala miseka za rodorodognonao ay madrokotro hay sika milafaka angofo jiaby sika mivaravara amin'ny fagnefa jiaby madrokotro hay na olo elayko havayavy hafahafa ny fandrokotagnaigna nareo afiry loatra mare magnano bazary mbala efa bazary hely ny any ty fa hela tso masika hanigny any mikapokapo hakafo anany ty lafibe ndraha io aminjany raha tsara fa tana mandrondrodogny za mandeha bazary ala tetika magnady mandeha bazary
bazary allo mbanao kotriko mandeha bazary anao Afa vita sto fa vita. Wallahi. Sing baka haiko aminazy mandao ki sala Senti lasarotunja he. fatina za faty teko masaka hanigny io programa milahatra madamo mandeha bazary anao ragno mandamindamigny raha an-tragno ato za manao sanakahy zay fandaminana zay In more of digging zay sérieux. anao mividy hena kilo raiky ery amin'ny landy ery Awo, ya. ya mba tabefibefita kely amizay gny salasaladin-draha fa za io reraka hondragnandrano zaba sanakatsika zay fa miasagny amin'ny restaurant amin'ny vazako nigny Awo, ata zany za fa izy. ya zay madame Dakaty io diavako anao malalaka amizay sy itodroko tako azy sy misy timinamako namafa namafantako izy mbola rehako agny zay Yeramo, karakoro. Aza mitantagna magnano io edy ragna. Ino probleminao dy io de anao tsy mahay avotana tapitry niany décision ino valinteninao farany baza eritreretinao fô zany araha ke Alléluia amen ataovy tsaratsara famalinao izy fa tsy karaha mahisy loatra zegny ataovy mba milamigny tsara manakory ya raha kle eritreritrinao za bon asava bizu hely edy zalahy ma za tsy masaiky abilana avao ko azy basy 2 kilomètres bizu fo raha nivina mipetaka aminaha ake tsy magnaha fafagna za ialao afakasa ty programme familamigny vita fafalakozy mandeha aminaha an-tragno anao regninao ragno ya avy agny za zay milamigny koragna tsisy problème mandeha mahitsy anao problème-nao boka matafikinao anao sy matahiky fa izy sy arany zay problème misy aminao volagno aminahy za to hoe ty regninao sy ragno anao za commande raha jiaby ato za zio hanagnaravinanto vazaha atoato azonao ino problème izy ko manabady vazaha sanako direct mipetraka en Amérique za tsy magneky za ko sy mipetraka agny azonao babanitenty tsy hainao ma za mizaza ana indesiky zokona midoko edy atsika fikafika tsika roa regninao sy anao mba tsy tendeha andafy volagna bako yawo sebako haflery mandrenareo gny votatsika ino problème nareo amin'ny fiainana tsy mila anao havitry fo fitiavako anao zaha aza mizaha nin'olo mazava za mandigny anao an-tragno agny za mandigny anao regninao zy ya menaratsarasanako menaratsarasanako menaratsara menaratsarasanako menaratsarasanako menaratsara wanomaeratsamakenolo voasoratra agnarana sérieux tory sinazy to voasoratra tarao tamin'ny fanily tarao voasoratra sodina mbola tsy toko baka igny resy ki tsara be ya tegna ro marigny ndraiky izy tô ndraiky maravoravoky za nambony antrano fanily io iya zany mbo agnatin'le ravoravo satria tegna navy am'le raha ilaiky baka ke zany lalagna mandeha agny efa vita goudron tsara be magnan'igny za toato balabala magnano fo ary aveo amin'io ao misy terrain malalaka tsara ary araiky tamin'ny école tao tam'zany anao tragnaragna tsara zany résultat-ndre tam'teo aveo koa saiky zany misy matsimatsy regny akato vao maika tiako maro ndraiky tsara tsy résultat hoe isan-tango tsara fo ary le raha tegna nahavariagna za baka izy misy primaire to zaza madiny primaire trakakoa tegna milamigny zalahy sady mbo hagnontany anao antao mbo fa firy tagno eky école magnani izy iny forme tamin'ny 5 septembre 1994 dikan'izany 20 tagno izy amin'ny 2019 to zany iya dikan'izany baka tegna tsy voaniany zany école tegna raha fahela tegna fahela ary tsy voaraharaha mpampianatra ka ary efa maro olo manganaboaka anjare ka Madagasikara to mbarikônao zany iya dikan'izany za aboaka andre koa za ko magnanjany edy ary eto mo tany finofinanagnan'olo lasopy zany iya tsika basy nitototreto zany mihitsy tiako aminazy oui
Areveza mofokon'olo minday blouse maitsomaitso regny. Magnanibaka blouse-nay amin'ny fanilo ka magnaniby blouse-ntsika zay. Oasy alay, zaza la tegna handrehitra sakao fa misy blouse. Ia, fa misy eka tonga de fa kafana mikomandy. Zay. Hividy kafo za koa magnanjany. Mafy tsaratsara ho anao hoe amaro zan'olo. Ia, azy revy nangala blouse-njare nikomandigny tao bolo aby re. J'arrive to fa mandalo ao za ikomandi blouse. Bon, atsika hinagna lasopy amizay hoe. Oh, ia. Zalahy, ary tsiro mademoiselle teto lena mipreveke be zay ambilady tonkero izy. Karakory mademoiselle? Wa, manafina ka karakory. Karakory manafla. Ya, karakory zany re. Azafady fa zary koragna amin'ny famo to hoe. Mankory tsara beky ny koragna mankoary manareo anta. Mazako ny bogaga izy amin'ny olo tsy haikely. Was. Anamo mankalefa kolo ngana teny nga karakory manafina ka. Mankory tsara be o zokolahy. Bon. Miala tsiny zany ndray tegna aza medevitra am'zany kena fa za ikoragna aminazy vetivety fo. Alel fa sy malaky baka koragna anao. Zao izy e. Ino? Numéro njovy namena za tamin'andro raiky igny. Nantsovina mo zigny? Analo tegna misoma ratsy. Numéro njovy zigny namena za igny. Niny papako ndraiky mamako. Nagnino tsara? Anamo marigny niny papa ndraiky mama. Nantsovina mo zigny? Analo tegna mafy. Tsy nampoiziky. Zokolahy. Mba tokony hampilamigny antsika roa doko anamelaky hoe. So de fo isahotika baka bazary tony any. Zany re, tsy dirana resaka zanay. Anampitra ro fo malo. Nda analala he zay ndraiky vadiky dia raiky to aza tabitabena. Zay, andeha pasy za fa numéro andray mandray nama fa aminaka to mangatika fo za tonga de andehanako akany. Tsy mabotola hely magnan'igny, tsy dikany aminahy igny. Ok, za fa izy e. Mabotolahy. Ananiany ko tsy nandeha nanyanny nareo aminahy nanyanny. Avy aminahy fa baka senta. Mahiza tatana mikorokoragna amin'olo magnan'igny anao. Was. Tsy tana izy efa nadonako potovigny numéro nery papako ny nameky azy nantsoviny igny e. Numéro papana ndraiky mamanao fa mbo regny misofinao mozy teninanigny hoe za handeha miray mandreninao agny satria fa aminazy agny numéro-na. Dikan'izany mila mandiniky raha lehilahy. Ary koa magnan'izany za hilatsakagny alohaka anazy. Za hangataka ana voalohany. Anaza mandeha kagny. Izy baka na de andeha aminjareo. Za koa tsy andeha za tao tsy forsenjareo aminjany. Dikan'izany baka fahitako anazy mbola tegneky amin'ny raha magnan'izany. Koa magnanefa tanay fankahita antsika roa. Hitanà Léopold e. Fitiavako antsika mbo hifankahita matetika antsika mbo matetitetiky dia raiky nandrisiako lahatra nahianatra amin'ny fanilo ka. Fitiavako anazy zany. Tianao antsika fankahita matetika na magnasary lefaka magnani? Was. Waza to zala tsy hiaraka amizigny e. Zay, eo anandraiky lasopina fa za hody. Wa Léopold, Léopold waha. Eh! Léopold! Wa loso fo izy e. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Wano mai rahsa makenolo. Zanan ko tatanzuke ketu. Azam kit pungani wadrangau ha. Azam kit pungani wadrangau. Izy tatrany hazala. Izy tegna occasion tsika izy fa losona agny zala. Tsy mama tsy misy ino kitikity mo. Akory mo zy? Ranga. Wa. Zimo efa nanjary raha nagnantoaka agnaty tragno akato. Haza. Magnino malasy magnakonko mo? Wa. Ato baka tany pitrahako. Za katoko tsy vahiny. Areza mo mama. Fagnotanagna kasy ndraiky valia. Eza ravinanty vazaha. Ana papa mbola tsy nanagna ravinanty vazaha zegny fa tany mbany mama fo ambaraza. Mamanao nandeha nitaly agny amin'ny kamaradiny agny. Wa. Ary na ino mama kely fa pitalizaka andavanandro. Niany izy tanare nandeha nitaly amin'ny kamaradiny zany. Ary na ino koa mama kely tsy nitalizy. Ehe, tsy zany zy zanako mo. Izy izy baka nagnantaly madinika tsy haiko raha nandeha amin'olo hafa agny izy.
Mama ko fa mandeha mitale amin'olo hafa zany narendriky papakatony kidikidy ambony fandriagna magnany. Akory ma to ambiasy na ilaigna ny fiainana ambiasy zay zany tsy fankazo tsy fampiteny aminao. Zah tegna manao zafady aminare moa zah tegna tsy maiky raha tanare hoe zah zay nitady mama ary tsy maintsy ambarako mamako raha tanare niany. Rehefa tafita zany magnarasy be magnany ha zany kontsera tiagnandohana fa fitiavako mamako e ke tabandrenare zany zah hagnaraka fagnahinare karaha fagnahin-draha tsy haiky mamako amin'ny vadinao an-tragno mama kely ke ve somosomaina ambony fandriagna aketo koa ino madikan-draha magnany. Azafady zanako e tsy raha hafa raha nateny ty fa zay ty juste nikoragna fô ke tafikidikidy am'zay ty. Ehe zah baka tsy mila mamaly teninakahy zany korokoragna anino rehefa mikipikipiky ambony fandriagna ke amin'ny tsy ambony fandriagnanao agny lesiteky zy mama kely mambola ambony fandriagnany mamako ke lesiteky. Ary ino mo tabataba agnatin'ny tragno ato e? Wa zanako anao monody tafriagna. Zay mama mbola voavy fô. Ary anao karaha tsy korazy mahita zah raha misy ino? Tsisy ino fa zah fely malô position papa sy ndraiky mama kely malô. Magnino mo zare? Anaibaka fatara. Anai mame zao koragna ambarako ana. Anai profesin papa mama kely. Raha zany te masoko nahita tsy koragnan'olo. Takako zare tena saky nagnano tetra aby zare tambony fandriagna te. Amin'ny tsy ambony fandriagna mama kely mambona ambony fandriagna reke fô mama. Zany mahatonga na mama raha zandriky balita. Mora kasi mkapkapko kena Robertina ha. Hey. Siako. Tetsan. Si. Mas mizaha. Ke zaza izany lefika aminandeha morimporogny raha tsy wisy zany. Ang tenesanao ko misy rantsanga zany teo. Antsineo izy boka io. Izy may volagna. Zao izy lia hoe raha nangalako ana tato tsy andendroboka tokantragnonay. Fa fiantrako ana. Ana ko magnani raha tanana roasik faty akato. Za fa tsy nahefa amin'ny raha tanare. Tsy roasiny zany dio de. Olo tsy nagnino. Sy ty mafady tsy fampivolagna. Tsy mafaka mifampivolagna ma zay ty. Tsy masangisangy. Zay ny maragna ko izy. Tsy problème tio. Zay ty zoko tsisy zany zay ty fa fizavan'ny Robertina fô ty hafahafa. Ato izy fa basy raha tanare fa hiezaka zah izaha place pitrahanay roan'ny mamako. Ato basy anare midoko rendriky papako izy ko zany tianare fa tegna tsy tiako mamako mpitsipijalegny magnani. De tadavinao homegna vazaha zany mamanao. Tsy mety aminaka. Anao he madika aminaka anao zanako ty. Tsy mazava aminaka zegny. Alamina tsara zava tsara koragna zegny. Non possible mihitsy. Afa nampangagna lohanahy eky raha volagninare zany re. Za andoandroandre misamboranakahy akagny hakeo anare ialako re. Kanefa raha nidiantegna tato ndi iala sasatra vao maika nanosiko asaloha ndraiky amin'ny tragno akato. Anare konla. Anare iry hôlo geda fa mo tsy haiky aby fagnahy misy aminare. Surtout papa. Mahana i papa tegna geda ndraiky anay fa fagnahinaro helihely nihinahy zafady amina papako. Robertina, asa tatana zany terkanao. Afa be zany mavelo tegna zany ivadika amin'ny papa. Hey, tsodrano asa digna. Sana amina poko tefkana. Anao ndray konao Aza popohona zaza io hoe amblazy tsy naterkana. Magnino anao? Iza popohonao. Kesa izy, amagnakana tonga mizavazaha Robertina. Amizay havy fiainana antsika ty fa tsy mety kabary agny magnatadiny bilay tia raha. Tsy mety hoe. Keta vandraina zany izy ko misy edy vazaha zany vola azoko viandy amilomana mama kely tsy possible aminahy zany. Izy ko misy edy vazaha zany kony vola ivolomana roan'ny mamako fogna tsy mety kolo maro. Ketsambasaranao sy zare fihiny mba hanjary yavitro ndesigna akagny. Zany mitondra atsika ny mitondra zisanako e. Zare roa ndesitsika mandeha an'Amerika agny. Azala. Izy ko misy edy holo andeha an'Amerika zegny mbo zay endriky mamako fa mbo magneva nondrigna avion mandeha akagny mo tsy lalahy tsy haiky. Kitako misy fagnahy izy kanefa hely fagnahinazy. Kizay zany tadavinao andeheza. Anareo andeha an'Amerika. Andesa Afrika. Asa tilikambo. Tsy marigna aminaka. Tsy haiky mandeha amin'ny tilikambo anareo ko andeha akagny. Agny masoa anare. Sady ntilahy mirediredy ana indama ndraiky agny fa nahireraka e. Ialako ny aminare keto e tsy nahefa amin'ny tsy nahefa imalo papa tsy haiky to. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Menara tsara zanako, menara tsara zanako, menara tsara. Wano maera sama kenolo.
avavadiny lakoronaiky mazava ho azy ino komantinena zany andeha agnaty kanao amamana ndraiky papana zahy ino wazy sy regny namora vola andeha agnaty kana zaho amamana ndraiky papana he anandy vandravandraka ary midira basy anany any alaiky baraka tsara be zavanaza lefaka tsara ino mamana ndraiky papanako na menekitry anao e tsisy diranazy zany ary ndabaka kana mahita azy ary toniariko nandiditry akao e zay ambilazagna anody ody Mandros ya salama madame salama tokoa Mandros midira an-tragno mipitripitraka amin'ny sezy regny ya androso za kabare sy kabara sy kitadinareo mivady zay azafady zany eky lahy raha mbô misy ino eky zany avy zao mona io maloha azafady niko tsy heky ya za avy an-tanàna aketo fogna tsy raha taoranarebo zany ho Anita antsofotoato papanao ya alaiky baraka falalahely iny andro ndraiky fingaraharaza za mo tavandrany azy ny milasolasoty hely anazy magnano za lefaka man wa papa nankory anansoviny mama amin'ny salon kagny ya avy za tazonety maloha tady toy azo fitsôrana fa manjary lava aby lakory jiaby regny ko fitsôranao tady io ya ino koa zany akato misy olo maty mbola tsara anao Ramsey ya salama anao Ramsey tsara fo ahoana madame ikony holo hitadetsika roa zany tsy haiko raha tadiavanetsika zany ya oeto ry kabarinao Ramsey ya tsy zany Ramsey fa zanakanareo mavay vely tegny ya izy rery any zanaka eo vavitokana tsy feky fa misino ka raha tsy madiso ya tsotra fogna raha diako aminareo za zany amare amanrenanareo zany no naviako aketo ary no ny fagnajako anareo koa piso fa mbola manjavozavo le izy bon zao basy izy aleo tonga defa tsorogny ny marigny diako zany andeha angataka zanakanareo asa manakory nanankory hangataka zanakane hagnino hanambady sa nankory mazava ho azy madame hanambady azafady indrindra aloha tovolahy fa azovy magnarana anahy maloha agnarako Frédéric zao izy Frédéric efa nifampiresaka manareo sy zanako iny sa magnakory ya fa nisy resaka manatany fa tamizay moa zany za nameny numéro de nazo anare zany za tamizay fotoagna zay akory eky ary feonazy zany tegna feon'olo nagnantso za tamin'ny andro raiky teto avy nampiady zasy vadiko zay zay indrindra mihitsy igny mihitsy izy areto moa defa ialako tsigny sady aminare ray aman-dreny zany raha tokana ampiadare zany le resinaka tamizigny zala ary tamizany za tegna nanefa tsofoko madamo hely koa ne zany tegna mialatsigny aminareo azao izy maloha antsofoko maloha Anita zegny fa raha menimeny anahy ndraiky mamany tegna tsy te andefa maloha satria tegna mbola anatiny mianatra izy satria ny raha hianarany efa nividina ekao ary fianaragna anazy amin'ny famille rô tegna hitako tegna mety aminazy sady manao enseignement général izy no manao amin'ny enseignement technique ihany koa dikan'izay fe de fe ny fianarana tany ka raha tapanagna edaedany ohatrany tsy dia kasitrako loatra ya sotrany amin'ny teninazy zany Ramsey za zany tegna vogno zany za mbola ampianatra azy raha toka ilainy zany zay karaha sarotro be ndrika hanambady sady hianatra zany ke raha roa zany ampidirana talandao aby karaha tsy mety tsara be zany andraso ndraiky izy antsovy Anita avy ato edy anao ketakory tady to vitsorana tady io mbela mipariaka antsendriky izy io mara hipariaka zany akao irako mitady tadiny lakory zay fa raha vo vitsorana tady io lavo jiaby lakory reo hasana manokagna baka zany ampetrapetra eo anao nanankory hainao maholo io haiko ndraiky zy fa za tsy mila io hainao avy eo anao tsy mila izy tianao ndraiky sisa tsy tianao za tsy tia io atako olo magnano ary tian'izy io andeha angatabady anao handeha agnanotokatrano iaraka aminao tsy joroagna tsy joroagna ko mbala te hitaza velogno za lefa manambady
zay izy Ramsey sanao teo ya Frédéric Ramsey agnarako teo angatsy regny Ramsey moa zegny izy to de mandehananao monsieur Frédéric fa atabady tsiraikitra tsy maratry fihavanana ka tonga de mandehananao fa manjary mitarika zavatrafa satria miteraka problème taminay mivady le antso nataonao farany sady fahitako zipa magnambanimbany fagnahena ambarany raha ho azony doko zany vidividianany lasopy hely taroze magnano zamaty fagnahy man bon tsotra izy mademoiselle za solava resaka amina ampodiano le vidin'ny lasopy ndraiky argent déposina mekena regny point moi tsisy taratasiny kony zany ary natarao tsy nitireny ambozogno agname vola zah mo nehinehina volana malele za tsy boaka agnatin'ny tragno to ko tsy amenare za de mirefiseraregninaka mazava moane nani anmegny akeo zay papay za andisintomitady igny ankôhoko ndraiky lakorone misy dikany ya zay izy Ramsey fa mahazo mandeha aminjay ana fa tsy reakitry le fanambadiagna wa madame to anamo tsy mahazo teny gasy za tsy boaka akato za ko tsy azoko volana 2000 sy ray aligny mazava nandoboatra aminaka ketererony vadinany any za tsy boaka akato mazava hotrany ty zaiko tiky anaovana foroseka regny miboaty anao Frédéric so de angalako famafa eo anao farany Ramsey moramora vavanao zanaka lefaka mazava jiniany baka agnatsovagna fokon'ologno amizay doko izy vomboaka 2000 sy ray aligny ande angalana baraka haigninao agnaty sagnon'olo aty losanao boaka malaky aiza famafana ka teo izy olo sovinonakato eo efa tsy manatsy ategna izy ampiariko aminazy gidragidra tovolahy oye amela tapaka lakoro aty za mita amela lakoro aty za indraika pamia maty are tombo raha nagnino ewa oye video menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo Uza edy lefa pekro anao idoko ro tegna fa hela ny anatra tato zah mbarakona komasy te hefa tato ziskasika zay pera mianatra zay io zah fa tato nianatra ary ino mo asaigny mano tekniky na rahanao iro zah nagnano mekanika automobile zah mbarakona Léopold afa hela marigny zah tato nianatra ary dikan'izany na doko tegna fa mafy resaka mécanicien hoe ary mbarakonao ko mbala mécanicien fanimpanigny fogna ariako lavitry zay zany mahatonga anao tsara ndraiky foagna vola am-posona za ko ny mbarakonako fa tsy mianatra tsara irany bricole mbarakonao zah misy vola fô zaha ke za matonga za misy vola potipoty ny mbarakona zagny zay izay tanay baka tegna misy problème maventy be kone mikasikino zagny Léopold ato baka misy vahivy mianatra mifanilo eto baka miaraka aminaka vaiavy wasy ya vaiavy fô izy ndraiky baka hainao bikible vaiavy eo amizay vao meka za sadekitra lasa sekatra bikible kato mazava hotrany ty zaiko tiky anaovana foroseka regny miboaty anao Frédéric so de angalako famafa eo anao farany Ramsey moramora vavanao zanaka lefaka mazava jiniany baka agnatsovagna fokon'ologno amizay doko izy vomboaka 2000 sy ray aligny ande angalana baraka haigninao agnaty sagnon'olo aty losanao boaka malaky aiza famafana ka teo izy olo sovinonakato ewa efa tsy manatsy ategna izy ampiariko aminazy gidragidra tovolahy amela tapaka lakoro aty za mita amela lakoro aty za indraika pamia maty are tombo raha nagnino ewa video menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo uza edy lefa pekro anao idoko ro tegna fa hela ny anatra tato zah mbarakona komasy te hefa tato ziskasika zay pera mianatra zay io zah fa tato nianatra ary ino mo asaigny mano tekniky na rahanao iro zah nagnano mekanika automobile zah mbarakona Léopold afa hela marigny zah tato nianatra ary dikan'izany na doko tegna fa mafy resaka mécanicien hoe ary mbarakonao ko mbala mécanicien fanimpanigny fogna
areko lavitry zay zany mahatonga anao tsara ndraiky foagna vola am-posona za ko ny mbarako anako fa tsy mianatra tsara irany bricole mbarako anao e zaho misy vola fô zaha ke za mahatonga za misy vola potipoty ny mbarako anao zagny zay izay tanay baka tegna misy problème maventy be kone mikasikino zagny Léon Paul ato baka misy vahivy mianatra mifanilo eto baka miaraka aminaka vaiavy wasy ya vaiavy fô izy ndraiky baka hainao bikiby le vaiavy eo amizay vao meka za sadekatra lasa sekatra bikibo ke ino mo idirany zagny amy mécanicien ndraiky olo bikibo ke za baka zala mbô magnontany faholagna aminareo namagna karaha anah ndraiky lasa niakaniakatra heky ane mécanicien tsy idirany amin'ny vahivy bikibo zany e ambeso tegna azalagna raha hoe tegna marigny tsy mety amin'ny olombelogno marako anah mangala zaza ambilaka fô izy teraka ave fitarimisindaka ke le blème eto ny lavapiky le ry mandriny tsy tegna sarotondraha e anaro namako e marako anah cousin d'ami meky anato ale ihany ry mandreny ataognonao are magnararam-pihavanagna sindraka beka maly tô tsy mandeha lavitra ya zany ndraiky ane misy mamarignazy fogna fô le izy zany hitako ry mandreny tsy higneky fa zany ndraiky misaotra na fô amy sosikevitra zany fô araky teninah zany are namarako anao koa mindrambola aminakaha tsy ameky satria tsy hoalanah baka le zazagna tikibonazy iny boka tegna tsy tiako marigny anah ndraiky matokisa amin'igny fô za tsy indrambola aminah ary za tsy managna menimeny andeha ngala zaza io zaza io ne tegna masoandronakah e io tsy elako zany are mbarako anako tsy mety amintsika n'olombelogno magnadosy zaza ale izy tarimigny e mahay tohiny ya misaotra misosikevitra lavapeky fô regny izy igny e araha igny manomboka amy voalohany zisika amy farany anaboka de regniky na magna mécanique amin'ny école-ntsika ka alôna zay andeha hagnano bricole aminakaha mandeha ambadimbadika igny maro zay kagny mbarako anah dika zany baka ikotrokotro tomobily dika zany asava ho azy zagny mbarako anah kandrakagny tsy lany maro fô zay kagny anah fô herany zay navy mile tadiavika zany hiasa raikitry zany lavapeky iya zay ndraiky de tande aza be ndraiky mizatra migaka toaka de koa mbala ampianarana ale ihany anah mitady vola sindraka tsy zay mizatra migaka toaka tegna tsy mety marigny resaka toaka mbarako anah fadiako za tsy migaka toaka zany zahabaka za zay tanah zay tsara ngeka toaka resaka fianaragna fô raha atako zay ka tiako anao mba hagnaraka filigninakaha mba hianatra fô tafatsy resaka hoe ino lavarao fiainagna amin'ny ino regny alfagna regny ke zany ke bon ok de ya ok lavapeke merci amy conseil zany ya ke dini hagnafatra anakaha zany aminakaha marako anah misy lakile pipa 13 e ary ozy kaze anah koa mila andao aminakaha zay amaregny anah fa meky azy edy zany le raiky tegna hilaiky igny ya amaregny za mandalo aminaro lavapeky zay agagno amizay kony tegna fa tsy haiky e rehefa vidiany toaka raha ta vaiavy tsy mba mianatra aloha ave magnano alfahagny toko ialande io e menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo ino ko raha atako amy kibo anahy tô zagnahary olona bikibo antegna amin'ny mbala mpianatra antegna koa mbala mpianatra mateky zaho toko regny nery mamy antegna ndraiky baka mba finagnaniananianatra hely mo ko nditady asa antegna mbala tsy ampitamo mateky ndraiky tô e mo ary ny lalàna andeha taminy azafady edy eo ino azao vegnaragna anah igny zao ino koa mbala tezananaragna anaka hitanà tsara i trasiny fikoboana tany papanay igny tsy tana tsara zay maratra igny naka zay oe angalako dommage izy ambarako na tsara zany za mba nahigniky za ambarako na tsy homby otromby koa zay tarao nifendre lakorigny e amizay o ananagna mikobe papana koa mitahazy ho azafady lahezigny tegna tsy kiniako fa hitanà
raha tegna nagnantsovako anahy baka zahy misy problème ndeso mibabana problème anazy ana be ndeso minga hely koa mazava nene baka ike tinety arakaraka mijamijama boto madinika reky tsisy asa zay vao aminjay vao problème mandeha amin'olo hiasa to mialatsiny aminazy asy indray zany za fa tsy mila ana mazava wa anako ny tiako misy problème zany ana zay vao mitia za tegna zafady aminahy hoe tsisy resaka zany ana laha tiako zay vogno amizay basena ia mbola miaraka fogna de tsika fa na mbola tsy mandeha amin'ny ry papako na de zany maloha iny maloha le problème manamba izako raha be o soboka za tafitsofotsofoko fa tany za avy amizay diranany zay le question za niaraka ko mivolagna bikibo haiky be za tsy tiany amlatako raha hafa etako sary misy lamba tiako ividigny ary anah karaha tsy mivolagna zahy boka misy lamba tiako ividigny be zay arô anaovanay fety za mbola tsy nahazo wazala zany fa problème izy mampanjonjonigna anazy zay sombo raha hafa fa zany fô za boka mbo titovy aminamako bon zao basy izy alona zay io andeha aminakaka io amaraigna na vomody fa nako tsy anaraka zany za tsy mila anao ary elo basy menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera sama kenolo wa balita zay tsy bikibo mo alo zay ode ambany vola so de mandrovoka fihavanagna anay eto fô raha zay tsy mety zay aloha zokinao alefa mody agny atsika ito satria izy fa nabe anaka ninao mbola agnaty kibo ke tetefinao sy teta baba nysanakanao agnaty kibo io mila mahita za zokinao no mandeha agny miaraka amin'ny zanany io fa tsy haiko tany andefasana izy an'amerika agny eo izy koa nitompon-tragno fa tsy za hoe za olo mpiavy fô tsy raha fadenao antompo-tragno am'izany ary izy malo saiza fa ho avy izy zay moa izy nagnano bazary Wazile ana mbola tsy nambely moto fa za tipika mbo tsy dia salama loatra ana tatuato kone mandry fogna hasana tato na ina hekam tatuato na vao madame zay zala so izy madame e ahorao pakitazinao anao mandeha magnaraka sanakanao agny bazarinao iny ndesinao agny alokisako agny wala araha nankôry karaha nivadiky ny eo ny eo zay zany fagnarahana ndraiky sarinao tato anao mandeha ke dikan'izany zandriky zany andeha solo place ke akato anao fa nabe anaka sarinao io mbala tsy hita zanaka agnatin'ny kibonao alô izy mba iboaka zanany io mba mahita babany ato dikan'izany anare hela jiaby tato zany nifankatia fo anare fa zanako fo natanare nagnano navandivandy tena efa raha mary ziliana zeny tonga de fa indako ana mela agnatin'ny tragno anahy akato anangy aho mbona tazandriky agnatin'ny tragno akato fitsindrovako ana nefa ndraiky ana nivadiky aminahy matsy nampisikena hoe non ce n'est pas tsy renao mafadiminagna teo anao mandeha fa izy namako an-tragno ato mazava ke zany tenina farany balita zany teniny balita farany azonao aosy koa zany ba sy magnino fa ahoroko lambana tandre mandany taditady zaha aminay eo agny tate io zokinao Zilia maorogno entagna anazy io allo aolagna malakilaky fa anaovasika lavitsika ato osandraky madame mbola tadinao tsara ndraiky agnananakay koa fa elaela igny sadignanao e za fa tsisy raha ilako agnaragna anazy zany lesite na hita sorana fa tsy tiako sorata amin'ny vajihinao balita babany Robertina anao mamany Robertina akory point c'est tout lefaka matena wi ma zay wa za handay mo tendany kurang aminareki ewe nare na zandike no sam zahulu hafi de sad za mela vedo ta vunga tulo hana fa tsilan anambad za ta kaf kan tangali pandema no sara degré de tantianga sen ke mangankor mo zat nyana fena ka biangana seri sama sifike fena ka veranga ri saba bansan kanarione mandema hisi ana rupura fafi sati lele mafok akurmano allo ari sambandere fu luva si finda menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako
zala efa 5 andro zay ho izy tsara niboaka fonaka me manitsy lalandava fogna na ino kidona na ino kiatra tony any tsy maintsy sy forako amindreo fa tony any na mankora sehokina mankory zay niany amindreo agny fo nangankora papa mbola tsisy vaovao regny na fo tsara natany zanako eky nagnan'igny ka tio firy andro izy tsy masaiky mody an-tragno ary tsy regniregny mihitsy hoe na maty na marary na aiza zahiko ny mbola nifagnahy dia amin'ny raha natany zaza igny raha teo tsy abe tantanagna teto efa nandefasagna filazagna aby indrindra tamin'ny radio MBS tao mazagna be zany nandefa filazagna tao makasika zaza io tsy hita mbola tsisy vokany ziskizeo mpitondra fanjakagna efa nameko filazagna aby makasika io zaza tsy hita io mandeha fitadiavagna zeo mbola miala maigny fo sagnatria tsy naty ndraiky zigny izy matozy tsy regniregny zany eto ke tsy kavery mbo izy raiky izy zany ka tsika fa tsisy fagnindrony eky tegna raha eky sala za io amin'io fa matetika mandeha za manontany namano piramètre amin'ny fanilo reo tsara hitanareo anita izy tsara nianatra fa 5 andro ozy zare ary tegna mary tika zany izy tsy mandeha l'école koa lasa aiza vadiko zanaka atsika igny tena tsy haiko ne tegna vako lohana fa tsy haiko raha koragniko amin'ny raha magnanjany ody zany misy olo magnokony zany rasaka fa malakilaky aloha fa mety mitondra vaovao zany mandroso anao tovila mandroso anao salama tompoko salama ya mandroso anao mpilevetra miseza eo salama madamo salama tompoko raha nisy vaovao mo tagny ino atidiana malô zay ato baka misy problème ya za hoe misy problème koa za tsy kenjany ta zahay raha tokony antany anao ke aiza misy anitamy eo efa 5 andro izy tsy hita popoka na aiza tsy hay na maty tsy hay velona telefônina amin'io nafitriakany aminay ato tsy hitako baka zany edy baka andehanako amina rizera misi mpifaninona nareo sy anita le isany zahay tegna mpinamagna sapsi ambarany marigny mpinamagna madamo zao fiagnaranao tovila za Léopold ay zao izy Paul tany namanao jiaby akagny sao de mahita tany nivanavandrano fa zahay efa reraka nitady zay izy io niagnetraka sisa tsy atao satria zanaka nateraka le izy de mila mialanenina mandritsy ny andro lavalava zany eky zala mafy zany ke mankory zany raha tokony atao raha ohatra namako re tsy mahita azy mandalodalova matetika eto foana anao afantarana ny marina so de maregny vaovao makasikazy de zahay no mitady azy amegny lalagna anao fa hitako ambory anao zany ya veloma ramose ndraiky madamo ya veloma anao igny tovila igny misy zavatra mahazo azy koa mety sipany mihitsy iny fa hitako zigny ko nigny miaraka aminazy de mety lasa saina izy hoe aiza le olo iarany tsy tapopoka de nzay neritseritra izy de tsy maintsy miboaka aty koa ke ino eky raha tanitsika mbo hitantsika ny marigny amy zaza igny ambolasa andeha bazary ary petrapetraka re hamono andro 2 za tsy hiasa mirenireny bazary ka fô za aiza tsy hitako azy amin'ny farany wala ary na basiko andeha bazary zany tondrasa vola mbo hinanana na hely amin'ny lalagna akagny so de tihinagna akanko ave marary mitomboko problème aveky ya ameo 5000 fogna za andeha balabala bazary egny de raha ohatra ka misy vaovao tsara hitako de tsy maintsy mitelefône nana foana za zay ok za malao andalo madamo ya tandremo ndraiky raha igny mandeha akagny libre igny magnano alifahagna koa alifahagna ino koa ekipe vaivay avy madiniky reo amin'ny lalagna bazary egny atakino handeraka za sa mahazo tovavy 5000 zany amizeo nijotsy baka prix mba hiavika njare nijotsy moninahynakatra menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maera samakenolo afahela zay taminata tsiry hoe afahela marigny ediko ny zigny tegna hoe ary raha indeko ny tegna
nahazo egny tsy zany baka zy mo za hiboka bikibo vao maika tsara dikan'izany anao tsy mahazomboaka akato fo ike maza atao ndraiky lambondegnany bazary hely niany ifahantragno akato fogna sady za tegna hitady asa mo zay mbo fa nisy avantage hely za nianatra tamin'ny fanilo ta mbo fa misy hasa haiky ino mo enseignement technique na raha nata za nagnaraka gestion tsara za nagnaraka gestion iya ary na de zany ndraiky madamo zanakatsika raha masy tsara fa tsy ahoreraka loatra zay amin'izany asanazy any hoana hasa mbala tsy hitana fa magnano zany zay ary anah sy mandeha tongotra fa to misy frein taxi io andehanana mandeha bazary akagny misy to ary ino mo raha taro atao volako igny atao volako mbo maventiventy ia ary za fa izy ia zay tsy nambelako mihitsy raha tsy pikibo zanak'olo igny mihitsy ny tegna mety asa mbala afaka andendahezako izy ave voto fo nge hely ary igny mba vandray aman-dreny igny atako mifantaza fo zare tsy andrepaka zahy vera lalahigny tany faninazy baka zazagna ty kibonahy to atako elo teraka amin'igny zaha de fa mahintigny mbala hiteraka amin'olo mahintigny hely magnano igny koa izy amin'io sady hiva tsy joroako tsakanazy amin'io fa tsy voafody tsy voatako trosoigny tsy olondratra tarana tonga hely ino raha tany bazary manakôro ino raha tany bazary akero za mizaza olo bazary salama ramose salama zazavo sao de mandikadika ake koa nita fa tonga de sambory tonga de aodrano ana taxi de desmode antragno akay koa hitanao iya izy koa hitako to de fa samboriky alefako amin'ny taxi io ave alefako aminareo za zay koa ivorivoly agnatignaty akany koa sao de fanojy azy koa mahita za izy koa mifanojy agnaty bazary ty iya oe eza marigny va iavy andreraka zabonery ndraiky izany toroko baka faranandraha to ifotry aminaka mila melomelo zaho ary zanakeo izay asokoantoko zigny zay natako kontikonty efa amby 3 mois eky za vita izy tsy ty hita zany tototry rô mbo angalangala sorosorotsaigny fô mafy salohanahy zany maresaka laha bazary to niany mariny baka kanisy milaza andeha bazary lako ro ndizahy oe hoanao izy isorako zagnahary ambileo izy raha keve fara igo agny hoana agny andeha bazary ndako agny ino agny izy samboriko tagnany endreraka zaho to manana manetry andeheza nao za andividiro mody na zeo mody sisy koragna lava fô mody na anao any tamy sary lefaka nagnano tsy veriveriteza manao i nantatraondralahy zao izy Léopold fiarovako ana fitsindrovako ana natonga za nagnano to za koa tsy nagnano to ana ohatra zay efa nigadre zahavo zazan-kibonahy to afa 3 mois mahery efa ndraiky atimo amin'ny semaine ambony ro ke le izy katimoany tsy magnino fô le ana tsy hita magnano tsy verivery to tegna mahagaga olo jiaby lasa za zany azondrany babana raha koragna ambarako ana fô atsika zeo andeha aminareo agny na tiana na halana vao migadra zany ana dikan'izany aloha za baka tsy vao migadra zany za molefaka fa nabaka mbo mila hitandre ary ana fa tsy maintsy migadra za koa mandeha agny fa sakavy ampioman'olo magnatitra hanigny amina tsy tana zabaka na bikibona os ke za isandikolo mizaza to amina ke za santiana higadra amina ary zabaka za ndesindesinao akagny amizay tsy henjare raha to ke za basena ho impetraka tsy ambariko anabaka tany pitraha tana zany so de ndraiky ana hoe fananambady tantandre mo ny tao anambady akagny misisisisiny agny agny nandraiky lambana fô tsy zanako ekinako manambady misisisisiny menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara
menaratsara zanako menaratsara wano maerasa makenolo zanako zazan-tegna ravoravo eke anazay koa tsy nianatra tamin'ny fanily tany za tô tsy nagnantô e mahanareko ny mama tegna nahay raha hanare nampianatra zah tao e za zeo zany na dia tsy natody ziska tamin'ny farany mbô fa nisy asa hely nanjary natana aminao mantegna na milomagna anahy mama tegna nahay ndraiky nare nampianatra zah ta fa na dia tsy natody tamin'ny parany zany e mbô nahita asa hely nanjary nivolomagna mbô namilomagna ana na maliagna valibabegny sady zany le tekneleny isan'le maharavoravo za fa izy koa nitavandra papanahy igny olo afalefaka igny nay na titety fogna ke tsy ety nagnantô fiainagna anahy ohatra zay e za zeko ny mama izy koa miteraka edy ny zanako tsy maintsy ampianarika ny fanilo ka satria aka misy enseignement technique misy enseignement général ary résultat waka maloha lang ny anarako tao na BPC zany na bac toujours tsara fo résultat tia mahazany mama zafy koa fa tsy voatosina rehefa mianaragna anaka nampiasaiko fogna eky technique le nananako hely ta mahazany za zeo mandray karaha mahely mbô mahavelogno anah mbô mahefa hely ao fantragnonao aka sady zany lesiteka izy koa baba anabaka nitavandraigna e na titafekiny zaho e mo za matsaro zany hena mama fa teraka mama kely akagny e vaiavy zanany akagny zay zany eky ary taiza moa nanahita zareo ma tamizah ndeha vazaha reny tsangatsangana ta bazary tagny boka fanody zare nahitako zare ndeha zazahely vaiavy hely hoanazy akagny fagnahinazy igny baka fa tsy arahagna eky fa izy koa misy fotoagna malalaka mbô ndivangiagna hely ndeha agnateragna rompaty ary za ndraiky mame ohatra papa zeo izy koa mandeha atô mandeha mifona aminahy mô mbola raisina mbola raisiky ndraiky izy koa mandeha mifona aminahy akaty za ndraiky mama sakavy magnambaranao e izy koa anare hifagnampôdy mama kely tegna tsy tiako petraka amitsika akato e sady igny le tefa tsy masaiky mandeha akaty mo afa igny raha natany negna magnitra izy aminaka tsy efa nody ambany voatra lesy tekny izy koa fa leran'ny papanahy ipôdy atô hitanà mama ana izy ebaka fa tsisy raha tokony avonikynao eky mo zahi misy vaovao ndray hambarako anao e vaovao ino eky zany zanako e mama me vaovao tsara e hanambady vazaha zanakanao aty wala zany eky lahy zany laha mafy tsaratsara eky izy koa antilambazaha sakavy ambarako tsy tiako zanako e wa zany eka mama tsy antilahy izy koa zany tsisy raha tahoragna fa hologno zany eka mbola telopolo taogno ary mbô ndeha sôtô izany zahavanay mo ana ndraiky mama so de tsy hainà raha hikoragny zanakako tsy miteny gasy anglais fô mikoragna aminazy zany ndraiky kolo tsy hamaly fa izy koa na minenanenagna kezy izy tsy hitandringesagna fô raha volagny ave mbô te hita sôra anazy zany ave aminjay sôsiko zany koa sady anah koa olo mbô mahehay mikoragna anazy mbô azavizavaina aminaha fogna zany le raha tsy haiky manegnony koa ny antegna zay tsy navita fianaragna atô zay io na hiteny vahiny zay fa tsy hay afana zany ka feky nitavandraigna fa izy ndraiky magnanjao mame izy koa fa vita mariazinay za tsy maintsy mipetraka andafy akagny e ary mankôry eky za ave zanako ana ndraiky baka mahana tsy ambelako Madagasikara atô na tsy maintsy magnaraka tany zay tanomboako rahanao aby ary papana aminjegny mankôry koa izy koa papa zany ndraiky volaniko aminazy programme andraha jiaby fa izy koa mbola tsy fony hiala mama kely izy ake tsy tiako mandeha magnaraka za akagny hangalabaraka za avy agny boka tsy tiako ary tôdy raha atsika atô izy koa tonga l'Amerika agny olo magnan'igny hely eky niela fa mpianatra fanilo losondafy eky ndraiky tô tsara zany zanako zay andeha ndoky amizay zaha menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara wano maerasa makenolo zay no tena mangitakitaka mitsy tanako teny efa tsofigny anao manita efa firy volagna anao magnano tsy verivery tagny raha tsy voasambotra zany anao tsy hainao mitsy no taty ke zabaka papa miraha mahazo zah tô tegna tsy haiko raha atako za natahotro za fitety tsy nasaiky nody keky benimbolagna zany izy aminazeo raha tsy napôdy anay na izy efa mahery ndro herignandro ka iza papa ny zaza io iza
Ya tegna tomtomona mba manandriky babanaky fô tsara hazava raha toy mivolagna anany tao satria baka za fa vao sosy miaraka amina va ny fidôha agnato ana mivolagna valiako ragnany babana zany azovy raha virantonay zahoana azy Leopold andeha nagnino tsara be ho antao za moa lefaka amina ananagna tsy verivery tagny firy vôlagna ke za natana anabokibona anabokibona lova tagny zao izy antao e zanak'olo azososina amizay fa volagno marigny hoe zao babany zanaka sa mila angalako fixenture anao amikiboena ya tsy manjary ndraiky bako mikasitanana anao amizay fa mafangaroharo za valitenina zany tovolahy kely tsy manatsiny andeha ososina na vita io zao izy papa izy nagnano zaza agnatin'ny kibônahy to fa fiarovako izy tsy gadranare fô natonga za andeha nagnano tsy verivery andeha nagnaraka lalahtena andeha nangataka za igny fa za ndraiky arovolagna fô za nijanony tantragno anazy tagny fa za zay fa nahita asa za aminjay nameriny tegna manokagna zany za fa maranare raha volaniko zany moa zahay nagnano sto oui dikan'izany zany le ompoly anao zany na omby raha io raha azafady mandongoalitra zaho ramose baba za fa tsy hagnano ekifonako aminare izy fô raha baka fa vita hatakory hafahafa fitiavagna nare zany raha tany fandinihagna magnanonano fôko nare tsy mba mieritreritry hoe manankôry invenirantsika amin'iza amin'ny raha to tsy sina resaka lavatsony zany zao izy anita anao efa nandrobaka fianaragna anao fa raha tsy nianatra tamin'ny fanilo angamba anamo teo anao niraisina teo ary roasiko tato anao fa anao moa fa nahita asa zany ary anao tamin'ny fanilo tao sady nanao enseignement général no nanao enseignement technique koa nagnaraka gestion natao dia mazava hoazy anao nahita asa dia tsodrano sy sazonay amena ateraona zazy aza magnanognano foana amin'ny manaraka zanakao aza forcegny magnano kotety nataonao teo fa tsy tsara amin'ny fiainana igny aloha izy mitozatra amin'ny farany amin'ny fianarana ataony ary za ampianarigna an-tany efa ny gamadiniky fa alefa sy mianatra amin'ny fanilo aka fogna satria misandraka akao sampam-pampianaragna jiaby misy ouvrage de bois akao misy mécanique automobile akao misy hôtellerie ndraiky tourisme akao misy informatique akao électronique pare raha jiaby akao ny voka-panadinana isan-tagno akao mafapo na baka zany na BPC zany sisa tahora na CP matetika 100% koa raha tamin'ny fotoagnanay moa nisy raha karan'izany ohatra zay za mbola tsy nianatra fô heky aby raha jiaby fa noho ny antegna fa matoa ilaty moa andeha izao koa aravinanto be rô hogno mbo ino mo programme anao amin'ny manoloagnany zaza io le fangatahako aminare zany mama mbo ambilanare fô zaho ano fianaragna anahy fô abeka mba ho tsaratsara no avine fa na tsy mila miala mianatra amin'ny fanilo akao satria akapaka tegna hazo hoaniko sady mahatafaboaka olo za tegna tsy ialaka zah madame mama tsy ialaka zah tokatrano anita dia zao tsara zazakely fa mbola ho avy zay sy mamanao amangy anareo zay mandehana amizay nareo mandeha maloha zay sy mamanao andinidinika hely ya veloma papa ndraiky mamay misaotra betsaka tamin'ny koragna igny mandaly zahay hoe ndesinapagné Léopold tena misy zagnahary raha mamanay ary nandahatra raha jiaby Andriamanitra fa raha nianatra tantany hafa zazareo dia asa fotsiny fahasahiranana anazy atsika tamin'ny problème mafy be fa zare zay nidiran'ny problème zare foana namery tegna anjareo velogno tsara zare satria manana antonasa noho ny fianarana nandratovindreo tao amin'ny école fanilo tao vita tsara no avindreo zay fa na dia zany ndraiky mbola tsy mahafapo tsara be fa tokony mbola nanonoy zareo fa noho ny adalagna dia tsy maintsy tafivarigny amin'ny foana igny baka hanitra ho anjare atandre mafy zare fô le raha nazo zare igny amizay zare mbo mahay magnanatra taranoka anjare ve faraka igny mbo tsy voa raha ohatra le raha navoa zare aminjeo ody mandroso salama tompoko salama mbola anao koa hagnino ty anao ya azafady za zany ravinantinareo za le nipitrano ty ke ana zany namony izy hela be igny zaho aloha raha papany tegna tsy magneky satria izy nao nikidnapinina zanako tegna tsy kehiky
anazy zany zao mitovy amin'ny kalalao maty agnaty ronono ka tsy ambelako anao raha Frédéric fa akotroko anao zay elagna nitadiavanay azy zay ka izy mialokaloka aminao agny tsy ambelako vita mora Frédéric na hilafana na manakôry tegna azafady ramose hoe na zany mbo voafitika koa hoe kaiky zany izy fa bikibin'olo hafa za fa nifitopitany teny taragnany hoe zao problème ana niraisika izy nefa ve nefa izy nagnanirana tany za mbo sy napoisikany anazy za he anareza tokony mbo sotra za satria izy seky amony tegna e za zany mba nitagna azy mba sy namono ny tegna mbo marigna raha volagnina zany marina volagniko aminareo zany madame Ramsey satria zany afa zany raha volagniny taminaka nody lamba ny volagniny taminaka kaiky izy be vokan'olo hafa za zany tsaiky andeha mono ny tegna io tsy nahita vahaolagna avy tatô izy tokony tsy ady zany atsika fa tokony ifamela heloko ya azo ekehigny zay koragnanao zay fa zany tsy manana alahelo aminao e fa misaotra anao am'izay zavatra zay fa maso mandeha am'izay na fa efa niverina amin'ny vadiny izy oka zay milefa didy tokony atsiaro tena ka efa natsiaro tena olo seky lefa didy teo de niverina amin'ny babany zanany izy ka misaotra anao eny amin'ny Frédéric am'izay fitahinao azy zay fa magnaraka koa misy raha magnan'igny misy olo milefa mialokaloko aminao agny olo tsy ampitagno ndeso fanjakana fa tsy mety mampigadra zany ya tegna fa azoko zay Ramsey fa tegna misaotra anao koa za he eto koa modia mandalo koa za ya mendalagna anao ary ziny misy fagnafagna Ramsey igny numéro zigny zay donc mbola misy aminaha akato agny hatana ino numéro anazy atako listanoara sao de korokoragna akagny areo afkonady andriky farahana atako ino mo numéro anazy fa numéro anazy misy aminaha akato nohony le izy teto nagnantso zaha igny koa regniregniky misy appelany amin'ny telefône anao fioky angaty tongotry ingiahay ataovy agnatin'ny liste noir e sao de mbola izy magnantso ake mo haiko be baka koa mikotrilakotrila igny i tsy mavita mampiaraka matakako fô re menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara Radio MDF menara tsara wano maera samakenolo Radio MDF Kiakwe mana indawange wa zanti papa wa mama lanamboa papa zanyana masiaka mbo akaigny bombla okafagny dizy ndraiky nehanehanazy za fa tsy nahefanao tratragno iko ne bompidiro izy mama ndampandrosony any lanne mboa papa ko mama kwe wa mama matozy mandeha tokony ndifina amitsika izy io e mbola malo izy hitriky tandrignesagna malo koragna anazy ary mbola basanao trazy midira mifona sabatamo mifona zazanako lafa fandehanareo ary anazy mandimandy mangotry aminay eo akeo e ya mifona sa resinareo fofonako diso ary eza mamamany zaza eza sy anjara magnangy izy nerika amige fo kely zay Frédéric zay olo tsy manjary koa nasinagny za mifona nafeo ana fô boka zay Frédéric azovy mo zany aka papa Frédéric nge fo kely fa foklinato metre 5 ala foganazy ya izy koa ny zanjonao madamo tegna dozir tsy fanako zazazagna Frédéric tsy very photocopie tontotro za alors mboko malaky vadiko volagniko fa itsanandrato rangony vategnanay volagniko madamo tsy fa vazana dala te tsy vazana vazanao tsara fahena koa azo magnano zagny afosany marigny petsika lasony tsy atao sy vazaha tsisy zany papa wa za edy nambady vazaha tsy hoela mo tsy mama zany madamo ande Amerika tsika tsotiko fô ragnoko ino nagnano ramagnany zay vazaha enjany misy vokany ihany nampianarigna anao tamin'ny fandelo tary tafita zanako nasy niantra amin'ny université ohatsy papa manaova koa amin'ny magnaraka agnamezana mafena tsara be nena amin'ny magnaraka ko mbola magnano izy io siry misy zanako ravoravo zazy tako arako langitra tsy takanay arazy matany andrako madamo
ambadika misambraka fandragnana. Ino moa zany tsika ngomatsy miaraka namanindry aminakah kaza. So herika mandriminao. Misy olo mendraka mandriminao imo. Zanaka mandry miaraka aminahy ake. Babandike. Za endrika mandriminao io. Akory mana zany? Magnaraka tsika fandragna raiky arô mbalohana. Anao sy basy mazany zany zanako. Kenao zany zanako. Za tsy mahay zany hake maloha reroa zany de fiancé ko akagny. Voilà! Hey, existe moi.